Sa o hamdi, sa i zahvala pripadini Allahese, soj tano jekh, uzo leste avdil nane. Jedino ov isi le o hako, o pravo jekh džini, jekh insani lese ibadeti te kerel. Jedino e Allahese zaslužini jekh džini, jekh insani ibadeti te kerel. Leste rodaja spas hem zaštita taro sa lošnipe Allah so jaratingja. Leste rodaja pomoć hem istigfari, oprost za amare gunahija. Kas o Allah subhanahu ve teala uputini ko pravo drumo, ko hidajeti, tačno tano adava manuš ko hidajeti. Kas o Allah subhanahu ve teala dozvolini jekh insani, jekh džini te ovel ko krivo drumo, ko dalaleti, našti te arakhi dženo te anel ko pravo drumo. Hem me svedočinava kaj taro Allah subhanahu ve teala avdil nane. Jedino ov, jedino ov i o Allah subhanahu ve teala, amaro gospodari. Hem svedočinava kaj o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem lesoro posledno pejgamberi tano, so Allah bičhalgja le sar rahmeti celo svetonge. Te ikali amen taro zulumeti ila nur, tari tomnina ko svetlo, taro bidžandipe ko džandipe, taro jekh lošna hali, situacija, životo, ko jekh pošukar hali, situacija hem životo, ko dunjaluko hem ko ahireti, ako ikera amen ko duj bukja. O prvo o Kur'ani, o dujto suneti e pejgamberesoro. Ako ikera amen ko akala duj bukja, niked nane te dža krivo. Hem ka čhiva amen ko pravo drumo, sar so vakeraja ki surat al-Fatiha: Ihdina sirata al-mustakim. Uputin amen ko pravo drumo. Ako ikera amen ko akala duj bukja, ka čhiva ko pravo drumo. Hem niked nane te dža krivo. Phenjalen, phralalen, avdive, inšallah, ka kerav jekh dersi, hem ka ovel jekh serija, so planirinava, inšallah. Hem molinava Allah subhanahu ve teala te del ma uspeh ki akija serija, ko akala dersija so ka kerav. Akala dersija, inšallah, mislinava prvo puti agjaar kvalitetno ka ovel. Sose me direktno ka kerav tumenge taro arapsko kitabi akava, Al-Fiqh al-Wadih. Adava tano o islamsko pravo, islamsko zakonija, so vakeri pe isto jurisprudencija. Hem avdive ka kerav lafi, pošto ačhile pana duj dive, hem, inšallah, akava mubareko masek, nažalost, ka mukel amen, hem ka avel, inšallah, ko aver berš. I manglum te kerav lafi taro zekatul fitr, znači so značini zekatul fitr, jani celokupno te haljova, hem detaljno te vakerav. Avdive, inšallah, ka kerav tumenge, len tumenge vreme, ako mangena te len tumenge kalemi te pišinen, dava tumenge savet, hem tetratka, sveska, te len adava, hem te pišinen adala informacije so ka šunen avdive, sose akava tano jekh kvalitetno dersi ka ovel, so ka sikljoven džandipe ko akava dersi, inšallah. Molinava Allah subhanahu ve teala te del ma uspeh. Prvo ka počmina zekatul fitr. Znači, me taro kitabi direktno ka čitinav tumenge arapsko, a kate hem ka prevodinav tumenge akava. Prvo o lafi zekatul fitr. تسمى زكاة الفطر لأنها تخرج قبل صلاة عيد الفطر. Vikini pe o zekatul fitr, zekati, ili sadakatul fitr, adala duj lafija šaj te vakeri pe. Sose avela taro, sose adava dela pe angleder o salat Idul Fitr. O namazi e Bajramesoro. Fitr značini te phage, te phage to posti. Zekatul fitr, znači amen ko Bajrami so kere, amen phagaja amaro posti, na postinaja više. Gotovo. Adalese vakeri pe Idul Fitr. O Bajrami taro adava dive so phagaja o posti, znači na postinaja više. Hem adava značini zekatul fitr, adalese vikini pe zekatul fitr. Sose isi veza ses Idul Fitr. O Bajrami taro phagibe postesoro, agjaar te vakera. Isto vikini pe da zekatul fitra, ili zekatul hilka. Fitra i natura insanesoro. O stvorenje insanesoro. Znači i natura te vakera. Sose, pošto, لأنها تؤخذ على كل مخلوق من البشر صغيرا أو كبيرا ذكرا أو أنثى، على ما سيأتي بيانه. Adava ka objasnini, ka objasninav tumenge, inšallah. Vikini pe isto agjaar zekatul fitra, znači ki fitra insanesiri, sose svako dženose mora te ikali pe adava. Bilo dali tano tikno ili baro, bilo dali tano murš ili džuvli, hem tako dalje, adava ka objasnini amenge. O hukm taro zekatul fitr. وهي فرض عند جمهور الفقهاء بنص الكتاب والسنة. Hukm, o hukm taro zekat, zekatul fitr, fard, znači obaveza, obaveza ko džumhur el ulema. Znači sa o mezhebija vakerena kaj akava zekatul fitr farzi tano. Farzi znači obaveza. Hem adava dokaz taro Kur'ani, kitab hem sunna. Kitab u sunna znači o Kur'ani hem o sunneti e pejgamberesoro. Znači Kur'ani, ajetija taro Kur'ani, hem hadisija e pejgamberesoro. Adala duj dokazija dinde. قال تعالى: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Dena dokaz taro surat Al-A'la. So vakeri o Allah subhanahu wa ta'ala: قد أفلح من تزكى. Ka pobedini odova so dela o zekati akate. Ha, zekat, o lafi zekat spomini pe akate. قد أفلح من تزكى, koj dela zekat. وذكر اسم ربه فصلى. Hem koj spomini, andini pe Gospodare, فصلى, hem kerela namazi. Prenesimo amenge, فقد روى نافع عن ابن عمر أنه كان يقول. Prenesimo amenge o Nafi' taro čhavo e Omeresoro, Abdullah ibn Omer, znači, vakergja ine: نزلت هذه الآية في زكاة رمضان. Akava ajeti alo objava taro Allah subhanahu wa ta'ala ko zekatul fitr. Znači, isi veza sa zekatul fitr. Hem isto prenesimo amenge taro Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri, radijallahu anhu, so vakergja: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول, vakergja ine o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Vakeri o pejgamberi čitingja akala ajeti tari surat Al-A'la. ثم يقسم الفطرة قبل أن يغدو إلى المصلى يوم الفطر. Pejgamberi čitingja akava ajeti. Keda čitingja o ajeti? Akava pazin šukar. Ked delingja o zekatul fitr. Akava ajeti čitingja le. Tari surat Al-A'la. So objasningjem tumenge angleder. Ka pobedini odova so dela o zekati, zekatul fitr. So andini pe Gospodare, hem kerela o namazi. Akate, znači, dela zekatul fitr, andini pe Gospodare, vakerena o islamsko učenjakija, o tekbirati vakeri. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Adala o tekbirati so vakeraja ko Bajram, ko Bajram. Adava kerela, فصلى, hem kerela o Bajram namazi. Znači, akala trin bukja kerela, قد أفلح, ov ka pobedini. Hem o pejgamberi čitingja akava ajeti ked delingja o zekatul fitr. Znači, akate isi veza sa zekatul fitr. Hem angleder te kerel o namazi. Znači, ked o pejgamberi angleder te džal neki džamija te kerel o namazi, ov delingja o zekat el fitr. Znači, prenesimo ko Ibn Mardavej. Hem isi aver hadisi, aver prenesimo amenge. وقد روى عبد الله بن عمر, hem isto o čhavo e Omeresoro, prenesimo amenge kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, أن النبي صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان على كل نفس من المسلمين. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kergja farzi zekatul fitr ko Ramazani svako dušake, على كل نفس, taro muslimanja. حرا أو عبدا. Bilo dali tano slobodno manuš ili robo, رجل أو امرأة, dali tano murš ili džuvli, صغير أو كبير, dali terno, znači tikno čhavo, ili phureder, صاعا من تمر أو صاعا من شعير. So kobor adava te del, akate o pejgamberi vakeri amenge. Sa'a. So adava sa'a akana? Na ine ko pejgambereso vreme kilogramija na ine len. Znači, amen avdive merinaja ses kilogram. Ali ko pejgamberesoro vakti ine sa'a dindo. Vakeri pe sa'a. Dobro, kobor adava sa'a, islamsko učenjaka vakerena أربع أمداد. أربع أمداد, štar pherde vasta taro pejgamberi. Znači, o pejgamberi, primer, lela štar putija phergja pe vasta taro hurme. Phergja vasta taro, lela štar vasta taro pejgamberesere vasta, pherde. Kobor kilogrami adava, skoro vakerena islamsko učenjakija, 2 kile hem 700 grama. Vaker skoro duj te ekvaš kile. Te del pe duj te ekvaš kile skoro taro hurme, ili taro varo. Hem hikmetuha, savo hikmeti, jani savo mudrost isi ki zekatul fitr. وهذه الزكاة تطهير للصائم مما وقع منه من اللغو والرفث. So značini akava? O zekatul fitr تطهير للصائم. Čistini e postači, o postači, čistini e postače. Sostar? تطهير للصائم مما وقع من اللغو والرفث. E so značini adava? أي القبح في الأقوال والأفعال. Čistini e postačen so ko Ramazani ked postinge, vakerge lošna lafija. Šaj akušle nekas, šaj pištinge, šaj nervinge pe. Sa adala bukja, ako tu dea o zekatul fitr, te phene o zekatul fitr čistini tut taro adala greške so kergjan ko tiro posti. ولتكون عونا للفقراء على كفايتهم يوم العيد. Hem te ovel da isto sar pomoć e čororenge ko bajrami, ko dive e bajramesoro. Znači, adava kas del pe? E čororenge. O čorore nane len adobor. Hem tu sar muslimani mora te de adava ko Ramazani. Kase mora te de? Čororenge. Znači, mangea dali na mangea, mora te ikale zekatul fitr te de, sar muslimani. Hem kase adava irini pe o šukaripe, kase te resela? Ko čorore manuša. Znači, onda te oven len, jani, nešto dovolno ko bajrami, te slavinen adava dive. Te ovel lenge adava dive radosno. Dikhen savo dini isi amen, subhanallah. Našti te ovel jekh muslimani i gusti. Našti, o Allah na mangela agjaar. Adalese o Allah akava dingja amenge sar obaveza. Sose? Te delina odolestar taro blagodati Allah so dingja amenge. O mo phral, so Allah dingja tu, delin, ma ov cicija. O Allah mangela te sikavi tuke, de. Adava o mudrost, o hikmeti. Dalje, prenesimo amenge taro Ikrime, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال, vakergja: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem pišingja zekatul fitr te del pe, sadakatul fitr, sar obaveza, a so postači, te ovel lese, znači, te čistini le e postači. من اللغو والرفث, so vakergjam. Taro lošna lafija, hem akošibe so vakergja. Hem lošna lafija so vakergja. Hem ov ked postingja ine. وطعمة للمساكين. Hem sar hrana, sar hajbe, sar pomoć, a so miskinja, a so čorore manuša. من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة. Koj dela adava zekatul fitr angleder o bajram namazi, pazinen šukar, angleder o bajram namazi, dea zekatul fitr, ka ovel tuke priznajmo, kabuli ko Allah, sar zekatul fitr. ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. A koj haringja, pazin šukar, koj haringja, dingja palo bajram namazi, nane te ovel lese računimo sar zekatul fitr, nego sar normalno sadaka. Našalgjan o vrednost tari zekati, ka ovel tuke samo računimo sar sadaka, a na sar zekati. Savi razlika isi? Zekati obaveza. Sadaka dobrovoljno delo. Dobrovoljno, nafile, dobrovoljno delo. Tu našalgjan jekh farzi, jekh obaveza, hem računimo ka ovel tuke samo sar dobrovoljno delo. Ali obaveza poviše nagrada isi ko Allah subhanahu ve teala. Adalese dikhen, angleder o bajram namazi, te den zekatul fitr. Hem ka kera lafi keda te del pe. على من تجب زكاة الفطر. Dalje džaja. Kase trebela te dav zekatul fitr? تجب زكاة الفطر على المسلم الحر الذي توفر لديه ما يخرجه زكاة عنه. Koj mora te del zekatul fitr? Mora te del zekatul fitr o muslimani, isi le poviše taro adava so trebela lese. Agjaar te vakera. وعن من يلي, isto da mora te ikali adale nardonge, adale dženonge, so živinena oleja ko kher. So ov isi le odgovornost prema lende. Znači, so kase ov vodini računi. زائدا عن قوته وقوت أولاده. So isi le poviše odolestar. So na trebela lese, znači isi le poviše. Znači, dovolno pe čhavenge, dovolno so i lese dovolno. Hem pe čhavenge, hem plus so ekstra so isi le, a odolestar te del. ولا يشترط اليسار والملك النصاب عند الجمهور خلافا لأبي حنيفة. Znači, nane uslov, nane šarti, manuš te ovel, znači, barvalo, te resel o nisab, sar so dindo ko zekati, ko normalno zekati, zekatul mal so vakeri pe. Zekatul mal mora samo te del adava so resla o nisab. O nisab tano jekh granica te vakera. Adaja granica 85 grama zlato. Ako isi tu barvalipe khere, pare, ili zlato, so vredini poviše taro 85, ili reslan adaja granica, 85 grama zlato, tegani mora te de zekatul mal. Mora te de zekatul mal. 85 grama kobor, ako dikhe avdive o zlato kobor, skoro 4000 euro, hem 300 euro skoro kerela. Znači, koj isi le 4000 euro, hem 4300 euro, ko krajo, jekh celo berš oleste ine adava, hem islamsko kalendari berš. Na gregorijansko kalendari, na januar, februar, mart i tako dalje, nego o islamska kalendari. Ko islamsko kalendari, o islamska maseke. Znači, taro Ramadani dži ko Ramazani. Jekh celo islamsko berš uzo mande ine adala šparime pare, so vredinena 85 grama, tegani mora odolendar duj te ekvaš posto te ikalav, hem te dav čorenge. Adala ofto grupe so o Allah vakeri ki sura Tauba. Dalje džaja. Hem nane uslov manuš, jani, nane samo barvalo, nane samo so barvalo zekatul fitr. Nego لحديث عبد الله بن ثعلبة من أبي صغير عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أدوا صاعا من قمح أو بر عن كل اثنين صغير أو كبير. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakeri kate dokaz amenge, prenesimo taro Abdullah ibn Tha'laba ibn Abi Sagir, taro lesoro dad, عن أبيه. Kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja: Den, znači, den sa'an, znači, so vakergjam 2 kile hem 700 grama skoro, taro varo, bilo dali tano tikno ili baro, murš, ذكر أو أنثى, murš ili džuvli, حر أو مملوك. Dali tano slobodno manuš ili robo, غني أو فقير. Bilo dali tano barvalo ili čororo, أما غنيكم فيزكيه الله. Adava barvalo muslimani so dela zekatul fitr, o Allah ka čistini le andral, hem ka čistini lesoro mali, lesere pare, so ine spremno te del zekatul fitr. وأما فقيركم فيرد الله عليه أكثر مما يعطيه. Allahu ekber. Pazin šukar, pazin šukar akana, šun šukar, o mo phral, mi phen, so inan tu taro čorore muslimanja. O Allah vakeri tuke akana, o pejgamberi vakeri. O barvalo ked dela, o Allah čistini lesoro karakteri andral, lesiri duša andral. Plus lesoro mali, so ačhilo lese o pare, o Allah ka del bereketi hem ka čistini le, bereketi ka del. A o čororo ked dela zekatul fitr, so ovela ole? O Allah ka del le pana poviše taro adava so ov dingja. Znači, tu dea te phene, dea Allahese ki kamata. A, ama o Allah nane cinza, adava nane fajda, harami. Nego Allah vakeri: من يقرض الله قرضا حسنا. Koj mangela te del Allahese sar kamata te phene, o Allah te del tu pana poviše. Halali, elhamdulillah, adava. O Allah ka del tu pana poviše. Dalje džaja, hem akava tano, akava hadisi, أخرجه أحمد والبيهقي. Znači, zabeležimo ko Ahmed, hem ko El-Bejheki. فهذا الحديث يفيد وجوب الزكاة على الفقير كما هي واجبة على الغني. Akava hadisi dokaz amenge kaj o zekatul fitr dela hem o barvalo manuš, hem o čororo manuš. ويفيد أنها تزكية للغني. Hem sikljovaja taro akava hadisi kaj o barvalo muslimani ked dela o zekati, čistini le adava andral, taro lesoro lošna sifatija, karakterija so isi, karakteristika, karakteri, ahlako so isi le. Hem plus o pare lesere, o Allah ka del bereketi. Znači, ej tathirun li malihi ve nefsihi. I duša ovela, o Allah čistini la, hem olesere pare ka oven čista. Ve enneha sebebun fi dželbir rizki ilel fakiri, iz juavviduhu Allahu amma ahradžeh, ad'afe ma ahradžeh. Allahu ekber. Hem so čororo manuš, o Allah ka barakiri lesiri nafaka, lesoro rizk. Taro čororo manuš, subhanallah. Hem isto so ka del le pana poviše, ekstra, hem ekstra taro Allah subhanahu ve teala. Vallahu vasi'un alim. Čače o Allah dela but, hem o Allah sa džanela. Ve la jahfa ma fi hada tešri'i el hakimi min iš'ari el fakiri kijanihi bejnen nasi. Iz jusbihu minel muzekkin. Allahu ekber. Hem o mudrost taro akava zekatul fitr. Isto vakeri amenge. Akate kaj o čororo manuš, jani akate, ako so tano čororo, ama Allah olese da pišingja farzi te del adava zekati. Sar ka osetini pe adava manuš? Ka ovel radosno. Ka osetini vrednost. Jani, o Allah dela hem e čororese da vrednost. Sose akate o Allah kerela e čororese sar e barvali, subhanallah. Jani, o čororo mora te del, hem o barvalo mora te del. So ovela automatično o čororo manuš osetini pe šukar. I, subhanallah, me da šaj te dav zekati. Znači, zekatul fitr. Nane sar o zekati. O zekati ne mora te del ov. Znači, ote džanela kaj tano čororo, hem džanela kaj akava barvalo. Ama akate o Allah subhanallah kerela len ista. Nane razlika maškar o čororo hem barvalo manuš. E sar ka osetini pe o čororo? Ka osetini pe, mašallah. Jani, ponožno, jani, ka vakeri, i, elhamdulillah, keli, me da šaj te dav, me da dava, ake. Znači, ka osetini pe, jekh posebno oset ka ovel le, subhanallah. Hem isto ki država kaj so ka živini, ka ovel le isto jekh than. O Allah vazdela lesoro than, subhanallah, ki država. Kerela le isto sar o barvalo. Nane razlika ko akava. Hem dalje, ve jezdadu thikaten fi nefsihi. Hem ka osetini pe hari averčhane koro po nefsi. Ka barjol, na te vakera ka frdel čalemi hari. Lesoro nefsi hari ka ovel pošužo. Pošukar ka osetini pe, o čororo da. Ve jenfudu anhu gubar el-buhli bi kadri ma ataha Allahu lehu min as-sadaka. Hem isto, subhanallah, dikhen sa ko arapsko čhib, subhanallah. Ve jenfudu anhu gubar el-buhli. Jani te phene, cidela pestar adija prašina taro ciciloko te vakera. Znači, nane tano cicija, sikljola hem o čororo manuš te sikljola te na ovel cicija, hem o barvalo manuš te, o duj džene sikljovena te na oven cicija. Znači, te den isto averenge da, te mislen isto averenge da. Kobor o Allah dingja le, kobor isi le mogućnost. Hada vellezi jekumu bi ihradži zekati ani s-sagiri vel mer'ati ves sefihi vel medžnuni, innema huve velijuhu ellezi je'uluhu ve jetevella še'nehu. Značini, koj del trebela te del o zekati, znači trebela te del adava so vakergjum angleder, soj tano gazda ko kher. O rom, znači ov ikali pese platini zekatul fitr. Pe romnjake, pe čhavenge. Hem sa koj živinena oleja ko kher. Znači, hem da, subhanallah, te phene adava tano, isto adava jekh čhavo, primer, bijangjovela, hem isi le bolest ki godi. Znači, te vakera, nasvalo gogjakoro. Hem olese da ikali ov. Znači, ov lela odgovornost. O gazda kheresoro, ov lela odgovornost. Hem dela za svako dženo so živini leja ko kher, lese ikali, so vakergjam, 2 kile hem 700 grama taro varo ili hurme, hem adava ka objasninav palo adava, inšallah. Dalje, vaktu vudžubiha, keda trebela te del pe zekatul fitr. But važno akava tačka. Tedžibu bi tulu'i fedžri jevmil idil fitri indel hanefijjin. Ko hanefisko mezhebi so vakerena? Vakerena vadžibi tano, farzi, obaveza. Keda? Bi tulu'i fedžri jevmi Eid el-Fitri. Ked ikljola o fedžir, znači o sabah namazi, ked ovela o ezani taro sabah namaz ked dela pe, tegani vadžibi, farzi te del pe o zekatul fitr. Znači o prvo dive, o sabah namazi, taro bajramsko dive. Znači o bajram tano ko prvo Ševval. O masek Ramazani, ejnato masek ko islamsko kalendari. O masek Ševval, o dešto masek. O prvo Ševval, znači o prvo bajramsko dive. Hem ko adava prvo bajramsko dive, ko sabah namazi, ked dela pe ezani taro sabah namazi, ko hanefisko mezhebi tegani mora te del pe o zekatul fitr. Sose vakerena, لأنها قربة تتعلق بيوم الفطر فلا تتقدم عليه كالأضحية، فإنها لا تتقدم على عيد الأضحى، بل تذبح أو تنحر بعد صلاة العيد كما سيأتي بيانه. Vakerena dokaz, sose akava farzi, akava zekatul fitr, dindo ko adava dive, ked phagaja mora posti. Keda phagaja mora posti, keda na postinaja više, ko prvo dive taro bajrami. Znači, tegani ovela obaveza. Agjaar o hanefisko mezhebi vakerena. Znači, ko adava dive, taman phagaja mora posti, hem adava tano ovela ses fedžir. Ses sabah namaz, tegani na postinaja više. Ko prvo bajramsko dive, e tegani ovela farzi vakerena. Dalje džaja. وتجب عند غير الحنفية بغروب الشمس آخر يوم من رمضان، لحديث ابن عمر المتقدم. Hem ko avera mezhebija, na ko hanefisko mezhebi, vakerena mora te ikali pe, te del pe zekatul fitr, بغروب الشمس آخر يوم من رمضان. Ko posledno dive, ked perela o kham, taro posledno dive Ramazanesoro. Znači, adava dive angleder o bajrami, tano posledno ramazansko dive. Ko akšam namazi taro adava, posledno dive ko Ramazani, e tegani vakerena o avera mezhebija trebela te del pe zekatul fitr. Hem so savo dokaz isi len on, vakerena o hadis taro Ibn Umar, o čhavo e Omeresoro, so vakeri, أن النبي صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر من رمضان. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kergja zekatul fitr, pišingja zekatul fitr farzi, obaveza, ko Ramazani, znači ko posledno dive taro Ramazani. Hem dalje, والفطر من رمضان لا يكون إلا بغروب الشمس آخر يوم رمضان. Hem keda amen ačhavaja o posti, znači, ko posledno dive taro Ramazani. Posledno dive taro Ramazani gotovo, amen na postinaja više. Adalese vakerena adava dokaz. ولأننا بانتهاء رمضان ندخل في أول أيام العيد بناء على أن الليل سابق النهار. Vakerena ko islam, o tajsato dive počmini akšam namaze. Avdisutno dive akšam namazi, ezani dela pe, a ko adava momenti počmini o tajsato dive. Znači, vakerena o prvo Šavval, znači, o prvo dive taro Ramazani, počmini e akšam namaze, taro posledno dive ko Ramazani. Halilen? Znači, primer, o Ramazani tano 30 dive. E, o 30 dive, a te ko akšam namazi, počmini, znači, o prvo Šavval, o prvo bajramsko dive. Adalese vakerena mora te del pe ko palo, ked perela o kham, hem počmini o akšam namazi, taro posledno dive Ramazanesoro, odole e akšam namaze počmini o prvo dive taro bajrami, hem ote dela pe zekatul fitr. وتظهر ثمرة الخلاف بين الفريقين في من مات بعد غروب الشمس آخر يوم من رمضان. E sose isi ihtilaf, nesporazum, maškar o ulema, ki akaja mesela, vakerena sose isi veza ko jekh manuš so merela. Primer, jekh manuš. في من مات بعد غروب الشمس آخر يوم رمضان. So te kerel adava manuš so mulo tano palo akšam namazi, taro posledno dive Ramazani, hem angleder o sabah namazi taro prvo bajramsko dive, o prvo Šavval. So ka kera odole manuše? Dali pelo lestar adava, adija obaveza, dali na? Adalese o ihtilaf isi, o nesporazum. فعند الحنفيين أنه من مات قبل فجر يوم العيد لا تخرج عنه زكاة. O hanefisko mezhepi vakerena, ko hanefisko mezhepi vakerena, koj mulo angleder o sabah namazi, taro prvo ramazansko dive, ne mora te del pe ko lesoro anav o zekatul fitr. Znači, pelo lestar adija obaveza. Sose? Mulo angleder o sabah namazi. Taro prvo Ševval. وعند غيرهم تخرج عنه الزكاة. Hem sa ko aver mezhepija, vakerena ov mora, sose ov mulo tano palo akšam namazi, taro posledno ramazansko dive. Dalje dža, وقول الجمهور أحوط والأخذ به أولى، والله أعلم. Hem vakeri o šejh kaj trebela, znači, o potačno mišljenje so trebela te pratina, tano taro kavl el džumhur. El džumhur so najviše ulema so vakerena. Najviše taro ulema, taro mezhepi akate vakerena, trebela te del o zekatu el fitr. Ako mulo tano palo akšam namazi, o posledno dive ko Ramazani. Akana وقت أدائها, keda trebela te del pe. Adava tano وقت وجوبها, keda mora te de. Akana keda ovela farzi. Akana vakera keda trebela te del pe. Ili keda dela pe o zekatul fitr. يستحب إخراجها قبل صلاة العيد. Znači, mustahabun tano te del pe, te ikali pe o zekatul fitr angleder o bajram namazi, angleder. ويكره تأخيرها بعد الصلاة إلى آخر اليوم الأول. ويحرم تأخيرها عن اليوم الأول لفوات المقصود منها، فإن المقصود منها هو سد حاجة الفقير في هذا اليوم. Vakerena, mora te del pe o zekatul fitr angleder o bajram namazi, sose so vakergjum tumenge so angleder od početak, o hikmeti, o mudrost, adava te ovel sar pomoć e čorore manušese. Olese dindo zekatul fitr. E olese vredini adava zekatul fitr, keda dea lese angleder o bajram namazi. Da bi te ovel le dovoljno khere te hal, te pijel, te kinel pese gudlipe, hedija e čhavenge. Agjaar. Ako tu dingjan palo bajram namazi, gotovo. Jani nakhla o pomoć te phene. Znači, trebela angleder te de adava. A na palo adava. وقال ابن حزم: يحرم تأخيرها بعد الصلاة، مستدلا بحديث ابن عباس المتقدم. O Ibn Hazm, Ibn Hazm ine isto jekh mezhepi. Mezhepi so vikini pe el-Zahiri. Mezhebu el-Zahiri. Ama o mezhepi taro Ibn Hazm nane adabor poznato sar o štar mezhepija so ačhile amenge, so džanaja len. Ine poviše taro štar mezhepija. Amen o Roma na džanaja adava, subhanallah. Jani ine poviše taro štar mezhepija te džanen adava. Ama adala mezhepija na ačhile. Znači, ačhile samo avdive, ko ahlu sunna wal džemaa, adala o poznata tane, o najpoznata te vakera, o štar mezhepija so džanaja len. وفيه قال: من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة. Sar so vakergjum o hadisi angleder, prenesimo amenge taro Ibn Abbas, so vakeri: من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة. Koj dingja zekatul fitr angleder o bajram namazi, ovela lese račumo sar zekatul fitr. ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Hem koj dingja la palo bajram namazi, račumo lese samo sar sadaka. وهي لا تسقط عنه على كل حال. Hem adija obaveza ačhola lese ki men, hem mora ov te del adava. Dali haringja angleder, dali dingja adava angleder o bajram namazi, ili haringja, tu ko zori inan te de adava. Tiro hak, tiri obaveza adava. Ali tu, ako dingjan angleder o namazi, elhamdulillah, račumo tuke sar zekati, sar so vakergjum tumenge. Ako dingjan palo adava, samo sadaka ka ovel tuke račumo. Znači, ka našale sevapija poviše, mo phral. Adalese de ko vreme o zekat el fitr. بل تظل متعلقة بذمته طول عمره. Celo to životo ka ačhol tuke ki men adija obaveza. Mora te de adava. To celo životo da. Adalese mora so posigate te del pe adava, angleder o bajram namazi. وجوز المالكية والحنابلة في المشهور عنهم إخراجها قبل العيد بيوم أو يومين. Hem poznato ko melikitsko hem hanbelitsko mezhepi, on dozvolingje te del pe zekatul fitr jekh ili duj dive angleder o bajrami. Znači, olende dozvolimo te de da čak angleder o bajram dive, jekh ili duj dive. لقول ابن عمر. Savo dokaz isi len, vakerena o hadis taro Ibn Umar, e čhavo e Omeresoro, o Allah te mukel, te ovel zadovoljno ole dujensar, e Omereja, hem lesere čhave, Abdullah. Vakeri: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بزكاة الفطر أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. Naredingja amenge o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem te ikala o zekatul fitr, angleder te ikljova te dža ko namazi, ko bajram namazi. قال نافع, vakergja o Nafi': وكان ابن عمر يؤديها قبل ذلك باليوم واليومين. Znači, ale o narodo ko čhavo e Omeresoro, Abdullah ibn Umar, hem dingje lese o zekatul fitr jekh ili duj dive angleder. Hem vakeri o Buhari, akate o Buhari, znači, tumen da šaj džanena adava, o Buhari na ine samo jekh muhaddis. Muhaddis značini jekh alimi, učeniko so kedingja o hadisija, hem džanela dali tano adava hadisi sahih, hasan ili daif. Isi dosta kvalifikacije, ama akala kategorije te phena samo najznate, dovoljno amenge. Dali tano sahih, verovatno, hasan, šukar, ili daif, kovlo. Hem o Buhari ine tano isto fakih. Fakih znači jekh alim, so ine le džandipe taro islamska zakonija, taro fikh, so avdive so siklovena akana ki romani čhib, elhamdulillah. Hem o Buhari vakeri: وكان ابن عمر يعطيها الذين يقبلونها، وكانوا يعطونه قبل الفطر بيوم أو يومين. Znači, o Buhari vakeri kaj o čhavo e Omeresoro Abdullah, o narodo dingje lese ine angleder jekh ili duj dive angleder o bajrami, o zekatul fitr. Hem ov ine ulavgja kas dikhela ko taro čorore manuša. وهذا مما لا يخفى على النبي صلى الله عليه وسلم. Hem adava sigurno ine poznato ko pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. بل لا بد من كونه بإذن سابق. Znači, sigurno o Abdullah ibn Umar na kergja adava bizo izini pejgamberesoro. O Abdullah ibn Umar, o čhavo e Omeresoro, na kerela adava bizo izini. Sigurno ov pučla prvo e pejgambere, hem o pejgamberi dozvolingja lese adava. Adava o dokaz. فإن الإسقاط قبل الوجوب مما لا يعقل، فلم يكونوا يقدمون عليه إلا بسمع. Znači, jani sigurno na ine te kerel adava bizo o izini pejgamberesoro. قال الحنفيون. Akana ka vakerav tumenge o štar mezhepija. Hanefijsko, Malikijsko, Šafiitsko hem Hanbelijsko. Abu Hanifa, el-Hanefijune, vakerena ko hanefijsko mezhepi: يجوز تقديمها على شهر رمضان ولو بسنين. Dozvolimo te del pe zekatul fitr angleder o Ramazani. Te ovel da beršenca angleder te de, dozvolimo hanefijsko mezhepi. Šafiitsko mezhepi, وقال الشافعي: يجوز إخراجها في أول رمضان لا قبله، لأنها صدقة فطر، ولا فطر قبل الشروع في الصوم. O šafiitsko mezhepi vakerena, šaj te del pe adava, džaizi, jedžuzu, te del pe zekatul fitr ko prvo dive taro Ramazani. Sose vakerena, sadakatul fitr del pe samo ko Ramazani, našti angleder Ramazani te de. Adalese mora te de ko Ramazani hem šaj ko prvo dive te de. Hem o malikitsko, hem o hanbelitsko mezhepi, akana štarto te džana, o trito hem o štarto. والأصح ما قاله المالكية والحنابلة. Hem potačno tano adava so vakerge o Malik, imam Malik, hem ko malikitsko, hem ko hanbelitsko mezhepi. On vakerge džaizi te ikali pe te del pe zekatul fitr قبل العيد بيوم أو يومين، لورود الحديث بذلك. On vakerge najtačno te del pe o zekatul fitr duj ili jekh dive angleder o bajram namazi. Savo dokaz? Adava hadisi so vakergjam, taro Abdullah ibn Umar, o čhavo e Omeresoro. وحتى تؤدي الغرض المقصود منها، وهو سد حاجة الفقراء في أيام العيد. Sose vakerena adava, sose, savo dokaz isi len, vakerena, pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakergja te del pe taro barvale, ili svako muslimani te del adava čorore manušese. Sose? Te vredini lese ko bajrami, a na angleder o bajrami. Adalese vakerena adava dindo te ovel o čororo manuš, te ovel le jekh dinari, te ovel le nešto hajbe, pibe, hrana khere, za o bajramsko dive. Jani, te ovel lese veseli isto, te slavini adava dive. Radosno te ovel ko adava dive. A na angleder o Ramazani, ili duj kurke, ili štar kurke. Adava o malikitsko hem o hanbalitsko mezhebi. قدر الواجب في زكاة الفطر. Kobor trebela te del pe. يجب على كل مكلف أن يخرج عن نفسه وعمن يعوله ويلي أمره لكل واحد صاعا من أغلب قوت البلد. Trebela svako muslimani pese, hem svako dženose so živini leja ko kher, kase ov isi le odgovornost upro leste, ja, znači, kase ov vodini računi, te ikali sa'an, znači, sa'an so vakergjum, štar perde vasta taro pejgamberi, so vredini ko amaro vreme 2 kilo, 2 kile hem 700 grama skoro, taro adija hrana so o narodo najviše potrebinena ki adija država kaj on so živinena. Primer, varo, ili mumuruzi, isto dalje vakeri, وإن كان معظم قوت البلد قمحا أخرج صاعا منه. Te ovel da najviše potrebimo tari hrana ki adija država varo, onda ka del 2 kile hem 700 grama taro varo. وكذلك إذا كان معظم قوتهم شعيرا، بل يجوز أن يخرج صاعا من تمر أو زبيب أو أرز ونحو ذلك. Isto dozvolimo lese, na samo te del adava, nego isto šaj mumuruzi te del. Isto šaj te del hurme. Isto šaj te del šuke trešne. Zebib so vakeri pe, ili rizi. Hem isto avera bukja so najviše potrebimo ki adija država. Hem e sa'a, vakergjum tumen kozom o sa'a, adava vakergjam, štar perde vasta taro pejgamberi, vredini skoro 2 kile hem 700 grama. هذا وهو رأي الجمهور من الفقهاء. Znači, akava sa o trin mezhepja vakerena. Akava vakeri o Melikitsko, o Šafiitsko, hem Hanbelitsko mezhepi. Akala trin vakerena te del pe hrana te ikali pe. 2 kile 700 grama skoro. O Hanefisko mezhepi aver mišljenje isi le, adava ka vakerav tumen. ودليلهم ما رواه أصحاب السنن عن أبي سعيد الخدري. O lengere dokazi taro akala trin mezhepi so vakergjum tumenge, so hadisi so amenge preneseno ko kitapja taro Sunen. Znači, isi štar kitapja taro Sunen, Sunen Ibn Medže, Sunen En-Nesai, Sunen Et-Tirmizi, hem Sunen Ebi Davud. Akala štar kitapja, so vikini pe Sunen, Kitabu Sunen, onda kedinge o hadisja, hem lengere kitapja vikinge pe Sunen kitapja, agjaar. So arakhaja ko adala štar kitapja. Isi amen, amen ko Ahlu Sunna wal Džemaa, isi amen šov kitapja, šov sunna kitapja, so isi amen poverimo pro lende. Znači, akala štar so vakergjum tumenge, plus o Buhari hem o Muslim. Hem najverovatno taro akala šov tane o Buhari hem o Muslim. Hem posle avena akala štar. Savo dokaz isi len, vakerena kaj, prenesimo amenge taro Abu Sa'id el-Hudri, Abu Sa'id el-Hudri, radijallahu anhu, vakergja: كنا إذا كان فينا النبي صلى الله عليه وسلم نخرج زكاة الفطر عن كل صغير وكبير، حر ومملوك، صاعا من طعام. Vakergja, ked ine amen e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem zaedno, ikalgjam, dingjam zekatul fitr. Svakone dženose, bilo dali tano tikno, ili phureder, slobodno, ili robo. Duj, znači, sa'an, so vakergjum 2 kile hem 700 grama skoro, tari hrana. من أقط, aqt adava sar varo, أو صاعا من شعير، أو صاعا من تمر. Znači, te del pe ja varo, ja ječam, ili hurme, إخراج القيمة فيها. Akana avaja ko mišljenje taro o štarto, znači taro Abu Hanife. Dali dozvolimo mesto te del pe hrana, te računi pe kobor vredini adava, hem te del pe ko pare. جوز أبو حنيفة وأصحابه إخراج قيمة الصاع من القمح أو الشعير أو التمر ونحوه نقودا إذا كانت النقود أنفع للفقير. So značini akava? O Abu Hanifa, hem lesere talibija, studentija, džaizi kerge, mesto te ikali pe i hrana, te del pe o vrednost taro duj te kvaš, taro duj te kvaš kileskoro, taro varo, ili ječam, ili hurme, hem aver hrana soj dindi ki adaja država, so najviše potrebimo maškaro narodo, parenca te del pe adava. Sose vakerena adava tano povredno e čororese mesto i hrana so dea le. Tuke dea le pare, ko amaro avdisutno dive, hem isto ko, subhanallah, ko vreme taro Abu Hanifa, povredno e čororese. Poviše pomožini lese o pare, mesto i hrana so dea lese. والأولى ما ذهب إليه أبو حنيفة وأصحابه. Hem adava tano ko amaro avdisutno vreme, te phena potačno, pošukar, povredno e čororese. Sose adava o hikmeti. Sose del pe zekatul fitr, dikhe e čororese. Dikhe e čororese, ked dea lese, onda mora te dikhel pe so lese najvredno. Dali lese povredno, ked dea lese hrana ili pare. Znači, olese avdive poviše pomožini o pare te ovel le mesto i hrana. لأن الغرض من الزكاة هو رعاية مصلحة الفقير وسد حاجته. Tu mangea adale zekatul fitr te pomožine čorore. Znači, so vakergjum, poviše šaj te pomožine le parenca mesto hranaja. فإذا كانت مصلحة في النقود كان إخراج النقود أولى. Ako pomožine lese o pare poviše, onda pošukar te de pare mesto hrana. مكان أدائها. Adava posledno punkti, tačka, hem agjaar ka završina. Kaj trebela te del pe? Znači, kaj adava than kaj so trebela te del pe zekatul fitr? يؤديها المكلف عن نفسه وعمن يعوله ويتولى شأنه في نفس البلد الذي يقيم فيه. Trebela te del pe zekatul fitr adava manuš so ikali pese, hem sa adale dženonge so le ko kher živinena, so ov isi le odgovornost. Hem ov trebela te vodini računi olenge, trebela te del pe ko adava than kaj so o manuš živini. Ki adaja država kaj ov so živini, ote te dikhel pe koj čororo hem ote te del pe. ففقراء البلد الذي يقيم فيه أحق من غيرهم. Sose o čorore manuša so živinena uzo leste, maškar leste, jani ki lesiri država, preči olenge te del pe mesto averenge. أحق من غيرهم وأولى من سواهم بصدقة من يقيم معهم. فإن لم يكن في البلد من هو في حاجة إليها جاز نقلها إلى البلد الآخر، إلى بلد آخر يكون فيها من هو مستحق لها. Hem ako nane da ki lesiri država kaj ov so živini čorore manuša, onda dozvolimo te del pe adava zekatul fitr ki aver država kaj so isi čorore manuša. Sar primer, akana o muslimani so živinena ki Evropa, ki Belgija, ki Nemačka, ki Švedska, adala barvale države. Odori nane adabor, nane čorore manuša. Hem odole muslimanenge so živinena ko adala thana, ne mora, primer, akana me ko Berlin, ne mora te dav me ko Berlin zekatul fitr ili sadakatul fitr, ili aver phral so živini ko Paris, ili ki aver dis ko adala barvale države ko sveto, ne mora ote te de. Tu šaj onda te de ko počorore države kaj so živinena muslimanja. Hem dalje, فإن كان في بلده فقراء ولكن له في بلد آخر أقارب أو طلاب علم أحوج إلى المعونة من أهل بلده الذي يقيم فيه، جاز نقلها إليهم من غير كراهة عند الحنفيين. Ako isi le muslimani ki aver država, primer, kaj so ov na živini, ote familija čorore. Ili isi odori tullab el-ilm, talibija, studentija so sikljovena islamsko džandipe, a? Te podržine len adale zekatul fitr, onda ko hanefitsko mezhebi pošukar hem džaizi tu odori te de o zekatul fitr, mesto ki adaja država kaj tu so živine. كراهة الحنفي. فإن لم يكن له قريب محتاج كره نقلها من بلد إلى بلد. Hem ako nane le ote familija ko avera države, ili nane ote tullab al-ilm, onda makruh ovela te del ki aver država. Ako isi le ki piri država kaj so živini čorore manuša. Sose, o čorore manuša ki lesiri država kaj ov so živini, preči tane, olenge trebela te del pe. ودليلهم ما أخرجه البخاري عن طاووس أن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال لأهل اليمن. Savo dokaz isi len kaj dozvolimo tu te de o zekat el-fitr ki aver država kaj tu so na živine, dokaz ko Buhari, prenesimo taro Tavus, kaj Muad ibn Džebel, radijallahu anhu, vakergja ko ahlu Jemen, ko narodo taro Jemen, sose pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem bičhalgja Muad ibn Džebel, bičhalgja le ko Jemen. Ote te sikavi narodonge o islami. Hem o Muad ibn Džebel ked živingja ko Jemen, vakergja e narodonge so živinena ko Jemen: ائتوني بعرض ثياب خميص أو لبيس في الصدقة مكان الشعير والذرة أهون عليكم وخير لأصحاب النبي بالمدينة. Akava but jako dokaz za o hanefisko mezhebi. Sose vakerena, o Muad ibn Džebel vakergja e narodonge so živinge ko Jemen: Den ma taro tumare šeja so uravena, mesto o ječam, hem mesto o mumuruzi, sose adava tumenge poloko, jani tumende poviše isi tumen taro šeja dindo, mesto taro ječam hem mumuruzi, tumende nane dindo ki tumari država. Tumen isi tumen poviše, kerena tidžareti, buti kerena poviše šejenca. Onda den taro šeja ikalen zekatul fitr, mesto hrana. Hem adava da potrebno aso sahaba ki Medina. Dikhen o fikh, o halojbe taro dini, taro Muad ibn Džebel. Ov vakergja, mesto te den hrana, hem adava te da ko Bejt el Mal e muslimanenge ki Medina, on isi len adala bukja, ama olenge nane, ola odori ki Medina, nane len šeja. Na kerena trgovija šejenca but. Mesto te den olenge hrana, adava dindo but odori ki Medina. Ali olenge trebela šeja. Hem tumen akate ko Jemen isi tumen poviše šeja taro ječam, hem taro mumuruzi. E ikalen mesto adava, i hrana, ikalen šeja. Hajde keden šeja, hem den adava sar zekatul fitr. Adava but jako dokaz. Kaj dozvolimo manuš te del pe, te računi pe kobor vredini hem te del pe ko pare. Hem isto šaj te de ko avera thana da. Sose akate taro Jemen o Muaz ibn Džebel kedingja o zekatul fitr, hem dingja za Medina. Jako dokaz amenge akava. وهذا الحديث يدل على أن معاذ بن جبل كان ينقل الزكاة أو بعضها من اليمن إلى المدينة. Akava dokaz amenge kaj o Muaz ibn Džebel lela taro narodo ko Jemen o zekati, hem dingja ki Medina adava. Da dozvolimo te de, ako so na živinea ki adaja država, odori te de o zekatul fitr. Baro jako dokaz. وقد ثبت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأخذ الصدقات من الأعراب ويفرقها على أهل المدينة. Isto amenge dokaz kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem lela taro arapska plemija, so na živinge ki Medina, nego ko aver thana so živinge, pejgamberi olendar kedingja o zekatul fitr, hem dingja ko narodo so živinge ki Medina, oleja. Dozvolimo taro jekh than ko aver than te de. Baro jako dokaz. هذا ولم يقل الحنفيون بحرمة نقل الزكاة على أي حال، لأن الآية عامة في جميع الفقراء والمساكين وغيرهم ممن ذكروا فيها. Adava značini kaj o hanefisko mezhebi, لم يقل بحرمة نقل. Znači, uopšte o hanefisko mezhebi vakerena nane harami tu te le taro jekh than, hem te de ko aver than. Bilo te ovel zekatul fitr ili zekatul mal. Uopšte, sose vakerena, sose o ajeti jasno, o Allah na vakeri ko ajeti, den o zekati samo odole narodonge so živinena tumenca ki država. Na. O Allah mukhlja otvoreno adava, phravdo mukhlja. Sose o Allah vakeri ki surat Tauba, o ajeti taro zekati, so Allah vakeri: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. Akala o ofto grupe so džanaja, o dokaz amenge taro zekati, koj tane? Tačno o as-sadakat, akate o zekati dindo, o zekati, na o sadakati, zekati, so trebela te de sar obaveza, lil fukara, wal mesakin, e čororenge, a so miskinija, odola so kerena buti zekataja, se zekati, so si len troške olenge da, el muellefet kulubihim, so dinge pe ko pejgambereso vreme, za arapska plemija, da bi te hulen ko islam, te kerel lenge o islam pogodno, lela pe pare taro Bejtel Mal, taro zekati, hem dingja pe olenge adava, da bi te aven te khuven ko islam. Ve fir rikabi, te slobodine robon, vel garimin, hem odola so si len borčija, ve fi sebilillah, hem ko drumo e Allahese, znači ki borba fi sebilillah, ko maribe fi sebilillah, ve ibne sebil, i posledno grupa, o čhavo drumosoro. So značini adava? Manuš so tano putniko ki jekh država, jabandžija tano. Nane le nisave pare te irini pe ki piri država, olese šaj manuš te adale se zekati te pomožini le, te podržini le, te platini lese karta, avionski karta ili avtobuski karta, ili vozo, da bi te irini pe ki piri država kaj so živini. Adala ofto grupe, pravdo, Allah na vakeri akate posebno grupake. Nego šaj te del pe svakonese. Dalje hem agjaar ka završina. وقال مالك وأحمد لا يجوز نقلها إلى بلد آخر تبعد عنها مسافة القصر، أي نحو 89 كيلو، إلا إذا كان هناك من هو أحوج. Ko Malikitsko hem Hanbalitsko mezhepi vakerena, nane dozvolimo te ikale o zekatul fitr tari ti država so živinea, hem te de ki aver država. من بلد إلى بلد آخر تبعد, so tani podur taro 89 kilometre. Znači, i distancija so dozvolini tuke te kratkone o namazi, te ove putniko. Osim, vakerena, illa bi šart, šarteja, إلا إذا كان هناك من أحوج. Osim ako si o duri nekoj, ili si o duri poviše čorore manuša, so lenge po potrebno, mesto odola so živinena ki tiri država. فحينئذ يجوز نقل بعضها أو أكثرها إليها. Tegani dozvolimo tu te ikale zekatul fitr so kedingjan ki tiri država, hem te de o duri, a na ki tiri država za o čorore manuša. Hem ودليل ما ذهبوا إليه حديث عمرو بن شعيب الذي ذكره أبو عبيد في كتاب الأموال، أن معاذ بن جبل بعث إلى عمر بن الخطاب بثلث مال الصدقة، فكره ذلك عمر وقال. Znači, o dokaz vakerena adalese, so prenesimo amenge taro Amr ibn Šuajb, so vakeri kaj Abu Ubejd, o Abu Ubejd, prenesini ko lesoro kitab, kaj o Muaz ibn Džebel bičhalgja ko Omar ibn Khattab jekh tretina taro o zekatul fitr so kedingja. فكره ذلك عمر. Em o Omar mrzingja adava delo sose kergja. Sose bičhalgjan tu tari tiri država so inan tu, so živinea, sose bičhalgjan mange ki Medina o zekati. Sose bičhalgjan adava. Hem, وقال, em o Omar ki, لم أبعثك جابيا ولا آخذ جزية، ولكن بعثتك لتأخذ من أغنياء الناس وترد على فقرائهم. Ov vakergja so Muaz ibn Džebel, o Muaz, sose kergjan agjaar? Me na bičhalgjum tut duri tu te kede taro narodo pare, hem i džizja te kede, hem posle te bičhale mange. Nego me bičhalgjum tut duri te le taro o baravale manuša so živinena ki tiri država, taro baravale te le, hem ote isto odole čororenge so živinena tuvaja, odole čororenge te de, a na te irane mange adala pare. Me odolese na bičhalgjum tut duri, vakeri o Omar. فقال معاذ, hem o Muaz vakergja lese, odgovoringja lese: ما بعثت إليك بشيء وأنا أجد أحدا يأخذ منه. Vakeri, ja emir el-mu'minin. O vladari taro mu'minija, taro vernikija. Me akava samo kergjum sose me na arakhlum više čorore manuša oduri. Me sa ulavgjum, ama nane više, adalese so ačhilo mange dingjum tuke, ja emir el-mu'minin. Hem o Omer vakergja lese duj putja: Sigurno li inan kaj arakhlan odori čororo manuš? Duj putja. Sigurno li inan? Znači, subhanallah, akate sikljovaja kaj o Omer niked na mangla te khuvel ko harami, ko greška, te hal nesavo manušesoro hako, subhanallah. Na mangla te grešini nisave manušese. Baš e čororese na mangla. Sose? Na mangla te ovel pučlo ko jevmul kijame, ko sudno dive, jekh čororo manuš te avel lese hem te lel po hako lestar. Subhanallah. Adobor pravilo manuš ine o Omer. Adalese vikini pe o Omer el-Faruk. Hem vel azharu indi, vakeri o šejh, najpravilno, najtačno mande, dževazu nakli zekati lil karibi ve talibil ilm. Dozvolimo, džaizi, tu te de zekatul fitr, te kede ki tiri država, hem te de ki aver država, kaj so isi tu ote, primer, tari ti familija, čorore manuša, olenge potrebno. Hem preči olenge te de, mesto o čorore manuša, o jabandžija te phene, so živinena ki tiri država. Ako isi tu familija so živinena čorore tari familija ki aver država, dozvolimo te bičhale lenge. Isto da te de adala pare za talib el-ilm, za studentija so sikljovena o šarijeti. Ve men huve ahvađu ila l-ma'uneti in ra'a el-muzekki zalike min gajri kerahetin. Znači, hem šaj te del la, sar te vakera, sar amen akana so živinaja akate ki Berlin, ki Germanija, ili ko avera barvale države, dozvolimo tu te kede taro phrala o zekatul fitr hem te bičhale ko čorore thana, kaj so živinena muslimanja. Adava tano. Znači, elhamdulillah, završingjam detaljno zekatul fitr so značini. Hem detaljno džanena akana sa, elhamdulillah. Molinav Allah subhanahu ve teala te del amen uspeh, te del ma uspeh ko akala seri so ka kerav, hem te barakeri amaro džandipe ko Roma, hem podržinen me dersija, inšallah, hem podržinen mo kanali ko YouTube isto, hem ko Facebook, da bi hem širinen akava kanali, hem širinen akava dersi, da bi te ovel korisno e Romenge, hem te sikljoven o dini, kvalitetno dini te sikljoven ki romani čhib. Subhaneke ve bihamdik, ešhedu en la ilahe illa ent, estagfiruke ve etubu ilejk.